Yeah, no. No, you don't get. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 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 Beep, beep, beep. Hooray! That's the one, yeah. J E S U S. Jesus. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Cut one, yeah. Daddy, cut your cake. No, Daddy, cut. You can make speech. It's free for you to make speech. I want to appreciate you. Everything for all the money. We appreciate you too. We are praying that God will grant you a day like this. Let all of us go ahead and see you. Let us see the hand of God in our life. Amen. And the effort we are doing, Lord, will grant, you know, continue to grant our effort and give us peace of mind. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. I see you. Mommy, now you go cut this cake. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Oh, yeah. Let's celebrate long life. Cheers to long life and prosperity. You don't even know your age. 90 years old man. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg as you just dey come, help me share this video, make we talk small. Guys, happy birthday to Mr. Ibu, the legend, or in short, the legend in Africa. This na our legend o. But as you see, una know say the man no dey sound, the man no well, the man dey hospital, dey battle for his life. If una see that birthday wey this man celebrate now, na hospital bed this man celebrate his birthday. Guys, the reason why I dey carry this video come here be say I want make we talk. Una go see Davido picture dey here, Rude Boy picture dey here. All this one don come outside now, don volunteer say man, dem wan help this man because dem see the video wey go viral yesterday, wey this man dey cry say man, make dem help am, you know. Things wey dey happen to this man, we understand say yes, this man don go through a lot. A lot of things don happen to this man. This man, where for get this problem wey he get so now, where for dey act movie, you know, people wey wicked try to see this man bear RIP, but God still dey sustain this man reach this minute. This man never still bear RIP. Now as we speak now, the man is critically ill. See belle big. Say doctor talk say man, they need to like comot the two leg, or if money dey, make dem work on am, then the thing go dey okay. But the reason wey make me carry this video come be say I see Kanayo Kanayo dey attack people wey be say yes, dey talk on Mr. Ibu issue, like talk to Very Dark Man, talk to Reno Omokri, say man, make dem no dey use Mr. Ibu to dey chase clout. Nobody is using Mr. Ibu to chase clout. Very Dark Man, the video that guy did, e make a lot of sense. E make, see, really, if Nollywood industry na real, you know, na where they dey respect the legend, believe me you, person like Mr. Ibu no suppose to dey this kind condition wey e dey today. That Nollywood industry suppose carry this man come. If dem no fit treat am for Nigeria, dem go do something, carry this man go outside the country, go treat this man well, make e dey okay. But no, because they are jealous of themselves. They no wan make you grow pass them. That's that industry. A Very Dark Man came outside to speak the fact, okay, the Nollywood industry, why e be say all this legendary for Nigeria so, No, but you see, this Nollywood, dem no dey respect, dem no dey regard them at all, and that is true. Na Mr. Ibu we take know. Okay, forget Mr. Ibu now. Look the Nollywood industry. People go dey sick. How many of them dey fit dey help? A lot of them, sickness wey no suppose give their RIP, dey give their RIP because of the, they dey neglect these people. They don't care. That's for that. Now, make I play una video. When I see this video, wey make me come here before I see this birthday video, I come say, okay, make I play this birthday video for una. Happy birthday to Mr. Ibu. We wish him long life and prosperity. This sickness no go take him life. E go heal, e go heal, and e go heal. E body, e two leg, dem no go cut am. But the reason I dey make this video, Mr. Ibu still fuck up. Mr. Ibu, I no tell you lie. This man fuck up. Where e for fuck up? Na the fuck up I wan tell una so. Make I first play this video before I go reason e fuck up. Just see where e for, you know, see this video wey I wan play for una so. Make una just reason this video. Oh, make I low am, na music dey. Make I low am. Okay, just see am. See wetin dey happen. Una see this wife so. The wife dey feed am. The wife feed this man. This woman, she's always there. She dey always dey stand for Mr. Ibu, support Mr. Ibu. Anytime Mr. Ibu dey down, this woman dey always dey there. That is a wife. This na woman wey be say all men dey pray to get. When you go old, you go see woman wey go dey with you reach that old age. Una two go dey together. No be wey be say, like, you go know say yes, when you don get small thing, that time you come know say yes, this woman don, you don dey there. That is, you go dey treat the woman bad. But see this woman, this woman always dey with Mr. Ibu. Dey want make sure say Mr. Ibu dey okay. Anytime Mr. Ibu no well, na this woman I dey see for the front line. E dey always dey make sure say make Mr. Ibu no be alone. E dey always, she dey always dey try make Mr. Ibu dey okay. You know, make this sickness no give this man RIP. This woman dey try by all means. But one thing wey vex me for inside, una see the viral video one time wey Mr. Ibu come outside dey chase this woman, dey, you know, beat this woman for camera. We see all these things. Wetin make am do this thing? Because of that girl. Una see the girl for that birthday video just now. Wait, now na Jasmine dem dey call her. Jasmine, the adopted daughter wey Mr. Ibu adopt. Na im make Mr. Ibu come dey treat im wife anyhow. Why be say na when Mr. Ibu no dey sound, na im this woman dey carry am come, because na only she sabi suffer. Na she sabi suffer. Na wetin dem wan let us know. Not only that, your point is, if Mr. Ibu no well, e still no well small. The girl, instead of her to leave am for house, e go dey drag Mr. Ibu for Yeah, I dey come for that one. Yeah, just I dey come for that one. Mr. Ibu, now this woman now, e dey with Mr. Ibu for hospital. E dey treat am, dey feed am, all that. But you see this Jasmine so, Mr. Ibu no go dey strong. E get one video for our YouTube channel wey Mr. Ibu no dey strong, e no sound. This girl carry Mr. Ibu follow that full market. That video lasted, it's not 20 minutes. E use Mr. Ibu waka the full market, and this one na man wey e no well. Get the go. This man dey suffer the work. This girl dey use this man dey create all content you wan use man create. E go put the Mr. Ibu no well. E go put am for live for TikTok. TikTok. The man go dey there dey snore. Like, abeg, make una still talk for that one. Wetin dey happen? That adopted daughter, that desperado. The girl dey use this man dey make money. Now you wan come tell us say now you are exhausted. All the money wey you don use this man make for all your page, TikTok, YouTube, Instagram. You wan tell now, you don dey cry say, man, you are exhausted. See my sister, make we see the truth, make we dey talk am. Because of this girl, this man follow him wife and do, he beat him wife for camera. Una see everything. He beat the wife because of this adopted girl so. But this girl now, go come outside, come dey use this man wey e no well, and she know this man no wan dey strong. Your point is, our message be say, you know, if Mr. Ibu na God do am say dem don fit dey gagara dey waka, make dem let the man dey rest. Putting that man on live video is bad. From morning till night. Tap, tap, tap. E go carry the man go dey waka. You go even see the man is suffering walking. You no go, I mean, if people for the world, I know you guys are so sentiment. Una go dey say, oh, na this girl dey give am joy. No. Oh, this girl. No. Do you know what you are doing to that man? No, the man is sick. He is sick. This message is for you. Mr. Ibu, by the grace of God, if dem don still pack money for your life now, the man just heal small. He go just carry the man. He go say make camera follow them. Just for content to put on YouTube. You will make this man to work more than how many. The man go waka dey gasp for, dey look for breath. How you wan take breathe? I go just dey see the man sometimes for YouTube. I go dey feel for am. I was so shocked now to see say they admit am since then. And una know say 2 weeks ago, Mr. Ibu wife, e dey praise God. E come start to dey cry. All blogger carry that video. I no carry am. I no know the reason why she dey cry. She was just crying, praising God. But me, I no even know. Now me realize now say na your husband don dey hospital since then. So na im make she cry. People were carrying that video where the woman was crying. But Jasmine was still there creating content o, doing her own thing o. She also go comment for people wey dey attack the woman for there. I see her when she comment say, "You don't know why she's crying, leave her alone." But you start doing your content. Abeg, Mr. See wetin Rude Boy talk. Rude Boy say, "We are on it with Davido." Davido come say, "I dey with you. Let me know." That is when to donate give Mr. Ibu. You see, no be only Davido. This guy wey be say yes, Blood Official. He say, "Can someone get me the total cost of the bill to my DM?" He wan pay everything. One person wan carry the responsibility of Mr. Ibu. But the man don try for this. Because this man, eh, this man give a lot of content wey you see say many people dey act today. Through Mr. Ibu, na people dey pick content go dey act. Sabinus today na through Mr. Ibu and the other man na im dey pick wetin dey do today, because this man don put something out there. He don put for you. That is a, that memory don dey there. Mr. Ibu, ah ah. But today, the man is sick. But the Nollywood industry, they no wan do anything. See, Kanayo Kanayo, you no need to attack anybody that come out to, you know, talk about Mr. Ibu. Everybody has right to talk about this man because this is our legend. We no want make anything happen to this man. So we get our own way to take seek help. Na who we take dey seek help na be this one. Everybody need to come out and help this man in your prayer, in your support, any amount you get, drop it. We no want make this man be RIP. This one no be say they wan make dem, you see, if they go fly out move for Nigeria, make dem go treat am well. Make this girl Jasmine stop to dey use this man dey work, and make e no dey make this man and his wife dey fight again. Enough of it. Jasmine should stop it. Don't allow Mr. Ibu to be beaten. Now, okay, why be say now? Why be say this man no dey sound? Now, una still dey want make the wife go dey treat am. But if you don dey okay, you go carry am comot. This one go tell you do your content. For 6 months, 7 months, you no go see the wife. You no go see am. But if the man dey sick, you go carry am go give the wife. Because na only the woman fit pack shit, do all those things. Enough is enough. Jasmine, let this man be. Let this man be with the wife. We beg you, leave this man alone. This man go heal. Say the sickness go quick comot for your body before, but you see all those stress wey this man go through. Ah, believe me, you use this man like mad. You use man do 20, you come make am be like 27 years old pikin. Then later dey do wetin e no suppose to dey do. You wan create content, you wan create content. If the man dey okay, it's normal. But the man no dey okay. It's not fine. I even see it in the video. We know it's not fine. It's not fine. So abeg, if that girl go try to limit all this rubbish. I say there is a video on our YouTube channel. Go and watch that video. Mr. Ibu was shaking, but this girl make sure. I say, see crowd wey dey follow them that day. This girl you use Mr. Ibu just take grow fame, just to grow fame. That one no concern me because since the real biological children no know what's up, they don't know wetin. You carry this man go inside market square, use this man waka the full market. And after all, this one even resemble am. You go easily imagine and say no, no. You go even say na him born am. The man don fall now, dey sick now. So tey belle come large pass as e large. Look, him leg swell up, leg swell. Eh? The leg swell. After e don see e small now, okay, dem still carry am come pass now. Say dem don give am tablet now, all the body don still come down. You still carry am go dey create. Stop it! Jasmine, stop it! Leave this man alone. Leave this man alone. The content wey you dey create, eh, no be nice content with this man. No be nice one. The man is not well. This man is sick. Leave this man alone and stop disturbing this man health. Allow this man to heal. With prayer, abeg, una continue to support. Anything you get to take support, prayer, money o, the account is there. Please. This na our legend. Please, make we save this man life. Make dem no cut this man leg. We no pray make dem cut him leg at all. Like what the doctor talk, he say if dem quick do something, dem go, you know, dem fit work on am. But na when dem do am, you know, dem delay, the thing no go, like, another news na we go come dey hear. So please, I go end this video. The main reason of this video is Jack Smith. Please leave Mr. Ibu alone. If the man don heal. Leave this man. If this man don heal, don come back home, no carry am go your Lagos, you go do your content. Let this man be with the family. Abeg, we use God beg you. Make the man for last for everybody. Leave this man alone. Person wey no well go just carry am put for stand o. The man go just stand dey do. You just dey dance, dey dance. People go dey say, "Oh, you are making this man happy." Gullible people on social media. No, no understand. Una dey watch video, una no dey read. No dey read anything at all. Person eye. Una go dey write am for the girl comment. Make she leave Mr. Ibu alone. Woman wey dem catch for TikTok, na so that one dey do his daughter. Could you believe say the girl come see the girl be like lanky. The mama na him go dey force the pikin, force the pikin, force the pikin. People go dey say you are doing well. Nobody know that na the money wey the mama dey make until dem catch her that day. So this social media is more than what you can see. You will not know because of the money that is coming in. You will think the person is smiling. It's a lie. So like this Mr. Ibu own is just, it was obvious. It's obvious that this man is, until this, if this man dey hospital bed, na him just me no dey use am. Kampala, Kampala, you never see the video wey the man, I no play the video wey dem take talk yesterday. I just play this birthday video. You no hear the video wey dem talk say dem wan cut him leg before. You no hear am? Go check the video wey dem post yesterday. Dem wan cut him leg. Go and look at the video. Post the video. Say dem wan, but we no pray make dem cut him leg. We no pray make dem cut. Go and watch the video yesterday. Don't say my headline is misleading. It's not misleading. No, it's not misleading. No, what do you mean? My headline is Mr. Ibu said it. I have it on my YouTube. I did the video. See, I might show you the video. I might play am for you small. When you hear am, you hear am for the man mouth. No, see am. Mr. Ibu said that the doctor said, no, no, the truth, no, the doctor said they want to take away my two leg. What will I do if my two leg is taken off? So I need help. Amen, Hali, amen. May God bless all the people that turn up. May God bless all of them. Davido, Rude Boy, and the other guy. Many of una, please, God will bless all of una. And please, this man, make you stop to dey attack people. Kanayo, Kanayo, please let people talk and let them express their feelings out. They really be get anything before. All the kidney patients. How many una fit hear? Churches that they carry. How many una fit hear? Jeremiah go use the shine. You wan tell us, you say you wan tell us say you no know if we dey help for indoor. We no be indoor. Make we stand for outside say una help. They no dey help for indoor. The only thing, the problem is they don't have structure. They don't have, like, abeg, forget Nigerian industry. You just enter the industry, you go just dey act. It's like that. Nothing, no insurance. No, no insurance. The place where you work, insurance suppose. That be wetin Very Dark Man talk na wey dey pain them. No, that man, you know say Very Dark Man dey gbeyogbere na, e be like okpo wey no dey stay one place. But sometimes the man, the guy say he talk that video wey he talk yesterday make sense. We understand. At this point, e make a lot of sense. Of this Mr. Ibu, a whole from the beginning to the end, e make sense. E make too much sense for that video. So anybody attacking him, I think it's just maybe for something else. Thank you very much. See you guys in my next video. Please help me to share this video as you do so. God bless you. Stay safe, guys, and bye bye.